บรรยายธรรมะโดยอาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท วัดจังกำ ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เผยแผ่ธรรมในนามของคณะสงฆ์ หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอก หน่วยเผยแผ่ศีลธรรมของกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม เบอร์โทรศัพท์ 0615476539 0615476539 เป็นประจำเมื่อค่ำยามแลง เวลา 19 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ รายการเสียงธรรม ก่อนหลับตาก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาอู้เอิ้นเจริญปอนหื้อบรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังแล้วก็จะได้น้อมนำไปเป็นประทีปธรรมนำชีวิต หื้อเฮาท่านทั้งหลายได้ฮู้ได้เข้าใจ และก็นำไปเป็นประทีปธรรมแห่งการเดินทางชีวิต เฮาต้องมีหลักยึดหลักประพฤติเป็นลำดับไป เบื้องต้นนี้พร้อมแล้ว กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. กราบ Guṇūpakārī vandāmi. กราบ กราบพระพุทธ อย่าไปสะดุดทองคำ กราบพระธรรม อย่าไปถูกใบลาน กราบพระสงฆ์ อย่าไปหลงลูกชาวบ้าน ตั้งอกตั้งใจ สมาทานแก้วห้าโกฏฐากเป็นลำดับไปเน้อ Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañci anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujukamaggo ayaṃ santikaro tasso nayo paniyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānādigamupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusalaṃ, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānadāyakācariyā saṅkhātesu pañcaratnesu atīte vā paccuppanne vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamattā nākāravā makārimā te mayaṃ accayaṃ accayato paṭisvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesa no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu āyatiṃ saṃvarissāma. Na punevaṃ paṭikarissāma. Buddhapūjā mahātejā, dhammapūjā mahāpaññā, saṅghapūjā mahālābhā. Pūjārahe pūjayato buddhe yadi vā sāvake pappanti samatikkante tiṇṇe sokapariddeve te tādise pūjayato nibbute akuto-bhayena sakkā puññasaṅkhātuṃ ime dhammapikena ci iminā aggi-mātu-pupparājā pūjā karavā kammena metteyya buddhassa dassanañca labhā mahāseyavānupajjato buddho metteyyo devapūjito saṃsāre saṃsaravantopi apāye na gamā mahāse nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa-ānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mahājayapākāro varame nātho vata so dhammakārayānādhivipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mahājayapākāro varame nātho vata so dhammakārayānādhivipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mahājayapākāro varame nātho vata so dhammakārayānādhivipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mahājayapākāro varame nātho vata so dhammakārayānādhivipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī pāramīsampanno mahājaya pākaro pāramīnato vata so dhamma kalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā khantipāramīsampanno khanti-upapāramīsampanno khantiparamatthapāramīsampanno mahājaya pākaro pāramīnato vata so dhamma kalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā saccapāramīsampanno sacca-upapāramīsampanno saccaparamatthapāramīsampanno mahājaya pākaro pāramīnato vata so dhamma kalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno adhiṭṭhāna-upapāramīsampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno mahājaya pākaro pāramīnato vata so dhamma kalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā mettāpāramīsampanno mettā-upapāramīsampanno mettāparamatthapāramīsampanno mahājaya pākaro pāramīnato vata so dhamma kalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā upekkhāpāramīsampanno upekkhā-upapāramīsampanno upekkhāparamatthapāramīsampanno mahājaya pākaro pāramīnato vata so dhamma kalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā dasapāramīsampanno dasa-upapāramīsampanno dasaparamatthapāramīsampanno mahājaya pākaro pāramīnato vata so dhamma kalyāṇādi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo vata so bhagavā. Itipi Sādhu sādhu พระปัญญาปารมี 30 ทัศ สาธุ พระปัญญาปารมี วัดแวดล้อม วิริยะปารมี อ้อมระวังดี ศีลปารมี บังหอกบังดาบ เมตตาปารมี ปราบแพ้ทั้งปืน ทานปารมี หื้อเป็นผืนดั่งต่อ อุเบกขาปารมี หื้อก่อเป็นเวียง สัจจะปารมี แวดระวังดี เป็นไม้ใต้ ขันติปารมี กลายเป็นหอกเป็นดาบ บังหน้าไม้และปืนไฟ อธิฏฐานปารมี หื้อเป็นผืนดั่งต่อ อุเบกขาปารมี หื้อก่อเป็นเวียง สัจจะปารมี แวดระวังดี เป็นไม้ใต้ ขันติปารมี กลายเป็นหอกเป็นดาบ บังหน้าไม้และปืนไฟ อธิฏฐานปารมี พันดาบไปทุกแห่ง แข็งแข็งแฮงแฮง ปราบฝูงหมู่มารผีสางภัยเปรตทุกทวีป ภพที่พังไปหนี นางธรณี อัศจรรย์โสสะเหมือนฝัน อยู่ข้างๆ น้ำนาที หนองกว้างต่อกว้างแตก ตีฟองละนองละนอก กลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ถวายปู๋จา พระแก้วแก่นไท้สตัน พระพุทธังเฮย จุ่งมาผายโผดอนุญาตโต้ษ โผดผู้ข้าแต๊ดีหลี แม่ธรณี ออกมาฮีดมวยผมอยู่ตี้ท่าจ๊าง ฮ้ายคายคะจังงา ซับดินพ่นน้ำนาที ลงพัดผายคอจ๊างพายฮักตบเต้า พญามารฮ้องอ่าวอ่าวปูนขัว กราบยอมือขึ้นทูลหัวใส่เกล้า ผู้ข้านี้เล่าได้ชื่อว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ผู้มีบุญสมภารนั้นมากนัก พระพุทธเจ้าจึงตั้งพระปัญญาปารมีไว้เก้าชั้น ตั้งไว้ตั้งหน้าก็ได้เก้าชั้น ตั้งไว้ตั้งหลังก็ได้เก้าชั้น ตั้งแต่หัวแผวตีนก็ได้เก้าชั้น ตั้งแต่ตีนแผวหัวก็ได้เก้าชั้น แสนวาลูกผืนจักมาเสมอเหมือนฝน แสนหาก็บ่มีมาจักใกล้ได้ ข้าพเจ้าเลยได้ชื่อว่า buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ saṅghaguṇaṃ buddhintā dhammadintā saṅghadintā assahaṃ แม่ธรณี ผู้อยู่เหนือน้ำ ผู้อยู่ก้ำแผ่นดิน กันข้าได้ระลึกคือเถิง เติงหาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ คุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณแดด คุณฝน คุณน้ำ คุณลม คุณไฟ คุณกุศลเจ้าก็ดี คุณอุตตราเจ้าก็ดี คุณพระปัจเจกเจ้าก็ดี คุณพระตนเมตตาภาวนาเจ้าก็ดี จงมาสัมพิทักษ์รักษาคุ้มครอง ตั้งก้ำหน้าและก้ำหลังยังตนตัวแห่งผู้ข้าตั้งแต่ทีฆากาละยามนี้ วันนี้ ค่ำคืนนี้ และต่อไปนี้ จิมแด่เตอ Buddho buddhaṃ rakkhatu, dhammo dhammaṃ rakkhatu, saṅgho saṅghaṃ rakkhatu. Buddho buddhaṃ arahaṃ, dhammo dhammaṃ arahaṃ, saṅgho saṅghaṃ arahaṃ. Buddho buddhaṃ gaṇha, dhammo dhammaṃ gaṇha, saṅgho saṅghaṃ gaṇha. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละ ศรัทธานาบุญทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังการสังวาสสวดนิยาย พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นมังคละกับตั๋วกับตน อู้ธรรมะ อันเป็นคำสอนหื้อเป็นมังคละกับตั๋วกับตนกับจิตกับใจ๋เนาะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ หยุดก๋านหยุดงาน อยู่กับบ้านกับจอง กับหอกับเฮือน กับครอบกับครัว ของใผของมันเนาะ กำกับข้าวกับป๋า เนี่ยกิ๋นกับข้าวกับป๋านั่น เติมเต็มความหวังและกำลังใจ๋หื้อทุกท่านตี้อยู่ตางบ้านเนาะ คนเฮานั่นท้อกั๋นได้นะ คนเฮาท้อกั๋นได้บ่ใจ้เรื่องแปลก แต่อย่าท้อเมินเกินไป ยิ่งท้อจะยิ่งจ๋ม พลังชีวิตหมดหดหาย จุ่งลุกขึ้นหามาหาทำสิ่งใหม่ เพื่อทำหื้อชีวิตได้เริ่มใหม่ คนเฮาเริ่มใหม่ได้เสมอ อย่าเอาแต่กังวลขี้คร้านอ้างหั้นอ้างนี่ อย่าหวาดกลัวหื้อโอกาสตั๋วเก่า ได้ทำบางสิ่งเพื่อเปลี่ยนชีวิตของตั๋วเอง เลาะซองความหวังเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อกึ๊ดหวังสิ่งใด ต้องฮู้จักบูรณาการ หื้อสิ่งนั้นจับต้องได้ เมื่อทำลงไปในชีวิตประจำวัน บ่เข็น บ่อั้นแล้วจะเข้าข่ายฝืนไปเรื่อยเปื่อย มีคนจำนวนนักมาก เอาแต่กึ๊ดฝัน คิดอย่างเดียว ฝันลมๆ แล้งๆ นะ และบ่ยอมลงมือทำสักเตื้อ ใค่อยากแต่บ่เซาะกิ๋น ใค่อยากแต่บ่ไปซื้อ โอ้ ใค่กิ๋นไก่ต้มน้ำป๋านะ ใค่กิ๋นหมูกระทะนะ ใค่กิ๋นเนื้อย่างคายากินะ แต่บ่ไปซื้อเนี่ย ญาติโยมตังหลาย